ja Hannes läheb siis sünteesitelki. Mina siis ööbin selle tarbi all. Panen natukene tugevaks ja tule, siis on paremini näha. Siin on see minu tarp. Järgivate nurkade alt vaadatuma. Võiks ebamäärase kujuga siia, aga ma otsin mingisuguse, ma otsin ainult kuus vaia kaasa. Siis ma teen selle nööri jaoks ka veel mingisuguse koha või mingisuguse vaia puust enda noaga. Ma arvan, et on, saab olema põnev. Siin on näha, et siin on Ronneti auto, siin kellegi teise auto veel. Minu tarp on siin. Ronnet magab seal selles telgis. Seal on lõkkekoht. Ja minul käisin praegu metsus. Ärkasin ülesse ja vaatan, et mul on madrats on täitsa tühi sisuliselt. Kuskil on ilmselt mingi väike auk. Mul oli niimoodi, et siit hakkas mingil hetkel nurga pealt otsene päikese valgus mulle peale tulema. Siis ma tundsin, ma praen ära selles magamiskotis. Muidu oli täitsa okei, aga see madrats oli vahepeal öösel, läks mul mille pärast tühjaks. Ma arvan, et see on mingi väikene augukene on. Et kuskil kuidagi nagu väga tühjaks. Hommikul avastasin enda arvates, et ma unustasin põleti koju. Just oli lõpuks välja, et ma olin tegelikult kaasa võtnud, oli lihtsalt selle sama poti sees. Nii, see vesi hakkab keema üle ääre juba. Sõidame praegu kanuu matkajana. Veisi järgi! Davai! Ära saa murestada! Väga, me ajastasime Ronnetiga väga hästi selle matka. Siis kui läksime sisse, siis hakkas just tulema kõrvast kõvasti vihma. Praegu vähem. Oi. Aga nüüd on siin jälle üks koht, kus vaja mööda minna. Ja kogu aeg on sellised vaated. Väga, väga kena. Ja ees on ka siukene äge vaade. Meie ees on ühed poolakad. Nemad teevad ka siis seda trippi kaasa, aga ma ei tea, kas sa teevad seal täispikka või jäävad poole peale või ei tea. Ilmselt see samamoodi teevad täispikka. Palun väga, sellised vaated. Veel üks limbatund. Filmi mind praegu. Jah. Jee! Saime läbi. Inimene on ehitanud siukse koha peale enda maja. Nii kiht. Üli lahe. Praegu läks vihmahoog üle. Siin on voog ka vaikne, vette voog nii-öelda. Aga tegelikult on siin päris mitmed siukse kiirema voolulisi kohti olnud. Tee peal veel ees ootama. Siin on juba tulnud ka, wow, siit tuleb veel eriti ilus vaade. Siit tuleb, vaad siukene vaade. Kasutab ka seda. Ja ongi. Mustad laigud jooksevad tee poole. Üli kift. Anakonda. Selles mul. Siitele siukestele on päris äge siukene uinaku koht. Jaa. Üli äge. Oota, keegi kirjutas siin midagi. P. Pada. R. I. Pada. 1966. Osso rois. Kaua aega säilinud. Oi, kuule, vaata sinna ette. Limbo! Limbo time! Okei, aga. Ühtimisega hakkama. Vaikselt lasena, ma tahan seda kaljuta siin piiluda. Jah. Vaat, seal on ka mingid siuksed kop, nagu mägrapesad või midagi siukest. Aga. Sinna otsa telk püsti ja tuleb väga jääne. Ei, ühes kohas on selline koht, kus sa, ma arvan, teitsa panna. See ongi taevaskoda. Taevaskoda juures on kindlasti, jah. Ja meid ümber, mis sa saad äkki. Ei, see on praegu väga hea. Üli äge. Sillalt läbi.
Nüüd sille alt läksime mööda. Ja ees ootab meid suurepärane liivakivi paljand. See müsti järgi, et meil on veel tükk aega minna taevaskojani. Ja vaadaks see. Ja seda mitte kuskil ei reklaamita tegelikult selikas kohta. See on sama ilus koht kui see taevaskoja nagu üli äge. Sein nagu ühte värvi sükkene. Ma kohe võtan juhtivuse tagasi. Nii äge. Hästi madal vesi ka. Siin käivad inimest sulistama sarata hästi. Tere pardipere. See vist väga ootamatu on jah, et me tulime siia vastu. No, ma arvan, et kui me väga lähedal lähme, siis hakkab see pere ema kaitsma. Nii äge, me saame nii ligidalt lihtsalt teha videot. Ma nad ei ole nii lapsed enam. Nad on suht peismelist. Jah. See saab see kindlasti üks ägedamalt kohti meie videos. Väike lõunapaus. Sööme. Siin on väga ilus maja või suvila või mis ta on. Läheb treppist kohe alla jõkke. Sellises kohast läheme läbi. Puhalt läbi. Lihtsalt väga väga. Suurepärane Eesti loodus. Läheme siit limbat. Läheme siit madalamas kohast. Kõttaraks. Nii. Nii. Osa! Või võtta see ajas lihtsalt kohe kivi väljas. Taas kord pardipere meil tee peal ees ja meie tee viib siit okste vahel läbi. Kohe paremal on pardipere. Aha, jääd siin ka veel. Oleme praegu kuskil poolel teel, teeme väikse pausi. Väga äge koht. Tõstan selle natukene siis jah. Meil välja pooleta kuskil meil lehku ei panna see kanu. Ilm on olnud sõike vahelduva pilvisusega. Vahepeal on hästi ilus päike, sirab. Mis nab palav, siis on jälle pilvine ja hädam. Siin on mingi huvitav sild. Tee peal ees. Supilauad. Pilaua renti ilmselt. Nii, oleme taevaskojale üsna ligidale jõudnud. Siin hüdroelektrijaamast. Tegime väikse põike. Ja on läinud kitsamaks ja jälle huvitavaks. Suure paisu juures ei olnud väga palju erilist vaadata, aga siin hakkab tundub, et minem veel põnevaks. Oleme selle paksuks paisund jõe läbi seigelnud. Väga aeglane ja suhteliselt igav ja tüütu. Raske töö vastu tuul suurem osa ajast. Siis pead rohkem kondimootorit kasutama, aga nüüd oleme jälle kitsamatest jõgedest tagasi ja saame nautida ilusaid vaateid. See laius ei olnud mitte mingi näide. See oli iga.
niisugust vaatepilti ei ole küll enne näinud. Kõik on nüüd surnud karpe või kus nüüd öelda. Need, jah, karpe täis. Jõe karbid. Päris, no kuhi on nii suur, et ulatub välja. See on nende koondumiskoht, see on hästi palju. Silla alt lähme läbi. Ja jõuame kohale taevaskojale. Taevaskotta jõuame. Pardid on siin ka. Pardid on ka. Kiil on ka. Või lülikas või mis igast? Siin on ka need surnud kardid. Jaa, nii palju. Hästi palju karpa on, jõi karpa. Sild veel ka tagant vaatest. Sild läheb, setab, see on mingisugune trepp veel ülesse. Oh, siin koopad ka. Jah. Päris äge. Kas siin on koopas, see saab sisse ka minna? No ei hakka vast minema, äkki seal. See on muidu isenäoliselt päris huvitav. Tundub, et ta läheb nagu päris pikalt sinna edasi. Ilmselt ongi mingi allikas või ühesõnaga siit tuleb vesi jõkke. Äge. Täiega äge. Noot. Nii. Ja tõesti siin on väga vaadata palju asju. Me jõudsime lõpuks kohale. Juhuu! Päris pikka maad oleme. Ma arvan, et üle 10 kilometrist oleme kõige sõitnud. Ei. Meil on juba umbes, kui mulle eeldi, et 3 kilometrit on lõpppunktu, niin see tähendab seda, et meil on 18 kilometrit läbitud. No näed. 18 kilometrit kanuuga. See on ikka korralik trein. Tõesti siit nagu alt läheb. Mingisugune koos. Nii, jõuame, ligineme suure taevaskojale, selle ütleme niimoodi kulminatsioonile, mis peaks olema kulminatsioon. Aga ennem tuleb meil suurem kivide eemaluid! Jaa, siin ees on kivine. Korralikult kivine. Vau, suur kivi. Oota, me jäime täpselt siia keskel kinni, väga hea. Täpselt õigesti kohta. Nii, tavai. Näp. Üks. Mis tõrki? Ta saaks peegi selfi teha. Ei, seda... Aga... Ota. Aga vaadake, milline suurepärane kunstiteos looduse ja inimese koostöös. Näete. Pärnu. Olt. Jaa. Millised vaated. Võta kõik kaadrid. Lihtsalt. Seal üleval pool vaata kõik need pääsukese pesad. Kalda pääsukese pesad.
Väga, väga ilus. Yeah! Ladies and gentlemen, me nägime taevas koja ära. Ja olime kivi otsas ka korraga. See oli väga vinge. See on ka päris madal. See on nagu väga madal. Nii. See on kõik merekarbid, jah? Või tähendab jõekarbid? Eest tuleb sõikune põnev väljakutse. Aisikus, mis väljakutse see on? Vasakul pool saab liigagi hästi läbi. No nii. Ja siin on juba rohkem kive, millest mööda vaja põigelda. Asi läheb põnevaks. Siin on järgmised kivid, mille otsa võib siin seisma jääda. Aga ei, sest me läheme äärest. Läheme jah äärest, ma arvan. Oi, oi. Ma arvan, et saab küll. Ma teen. Vardid magavad. Hea tööd. Nii äge. Suudan ühe käga kinni, mida ma tahaks ka seda pildile saada. Ei suuda vist ühe käga kinni hoida. Tahad pai teha nüüd. No nii, terekest. Kuidas teil läheb siin taevas kojas? Läheb mine vaan. Lihtsalt nii äge. Vaatab ka neli rulli meile. No jah, võibolla nad lähevad paksuks. Nii äge lihtsalt. Jälle üks pardipere siin. Väga, väga kiht. Väga, väga kiht. Partide ja sise elu. Pere elu. Ja näe, vaata teisel pool ka. Lihtsalt nii palju neid siin igal pool. Ongi äge, äge. Päris pärrega. Siukene jõe põhi. Lindiste siin pool. Täiega. Meie kanuumatka lõpusirge paistab siit. Seal kaugemal on see sild. Ja seal silla tagant peaks ootama meid keegi hea inimene võtma paadid vastu. Väga soovitan kõigile tulla siia samasse matkama. Lihtsalt imeline on see ahjajõgi. Nüüd sõidame metsa.
sinna otsa. Ahja lõkke koht, mis ei asu ahja jõe ääres. Lähme autoga. Kuhu sa mind vedasid, Riho? Pelsik taas on poline. Ja me oleme mu madala sportautoga siin. Ja see on kõik Riho sul. No, autole ei ole väike seikest. Me vähemalt teame, kes auto vesu kinni maksab. Riho ütleb, lähme metsa. Väga ilus lõkke koht. No okei, eks ma üritan sinna saada siis, kui... Oota. No nii. Aga muidu... Tagant, ma arvan ka. Ei, tagant ei ole. Kõik on olemas. Väli käimla. Väga hea. Siin on sääski. Oh yeah. Nii, täna on 20. juuli ja oleme Ranetiga hoopis Kakerdaja rabas. Ja avasesime, et siin on raba lähedal üks ükkene looduslik koht. Ütleme, puu on natukene külvi liikunud, kukkunud ja need juurtest on ükkene mõnus katus tekinud, et siia saaks vabalt alla minna näiteks ööd veetma, kui sa paned mingi madratse või midagi alla, kas või heina või midagi. Mõeldes sellel jah, et kui juba seal peal sammalt on, siis tähendab, et see juba ei lase sooja ülespoolt välja. Ehk siis on juba mingisugune termoisolatsioon olemas seal. Et looduslik katusalune, arvatavasti paar karu või hunti ikka oma lõunuvinakud seal veedab. Uli äge, sükkane koht. Täiesti looduslikult tekinud varjualune kiht. No võt. Appi kui ilusad vesiroosid. Siin järve ääres. Vaadake heimalt, kui kaunid vesiroosid. Nii, ja nüüd on Kakerdaja rabas ja siit on näha, et taga on selline korralik äikse pilv. Ma nii loodan, et see tuleks siia poole väga põlevaks. Aga hea, näete siin juba ilusad rabajärved. See kuulda kontrast pilvedega ja selle metsaga siin. Kakerdaja järv. Ja otsa edasi, otsa pilvedele vastu. Kuule tip top ju, näed, siin on lõbus olnud. Mis näitab tuule suunda vaata, kuidas need nimetatakse on lipukesed. Tuulelipud, jah. Suunan, et näitab, mis suunast tuleb tuule. Ilmajaam on siin. Nii, siin on huulehin, mis on siis ainus loomtoiduline taim siin Eestis. Noh, nii palju kui mina tean. Veel mõningad hetked siin Kakerdaja rabas. Hästi vaikne, täiuslikult vaikne ilm, vihma sabinajad. Mis see valge seal on, ei saa seda? Et liikluste inimes, ei loom ja linde, oleks nagu maha jätud maha, kadun maha. Täiega. Sest need männid on ka nagu nii teistmoodi, nagu kuju on juba siukene siiruviiruline, siukene sinka-vonka. Jalas üks sirgele. See on nagu kuskil nagu Jaapanis oleks. See on samamoodi kuskil. Jah. Kuskil Jaapanis samamoodi kuskil kalju külles kasvatakse. Natukene kidurad männid, aga just siukselt huvitavad. Kakerdaja järv. Tegime just limbot. Meil on siin veel üks limbo.
otse oksa pole. Oi, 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 oi. Wow. Opa. Kena ilma väljast. Näärate kaamerale. Sealt pidime alt läbi saa. Leidsime siin väikse rannikku. Pausi jaoks.